Tirahon ra ko sa kama kung mahubog ang akong bana. Mayong adlaw kanimo DJ Sam, ingon man sa imuhang libuanang nga mga viewers online. Tawagan na lang ko sa pangalang Lydia. 33 anyos ko DJ Sam ug 7 na ko katuig nga minyo. DJ Sam, gusto na kaayo ko magkaanak. Apan unsaon man. Nagpait og nakulangan kaayo ko sa ako ang bana karon. Itago na lang nato siya sa pangalang Ruel. Si Ruel DJ Sam, 33 anyos na siya ug managsama lang mi og edad. First night namo human sa kasal DJ Sam. Hubog kay siya ato nga time. Kay lagi, tagay-tagay man human sa event. Naay mga paryente man gyud og mga higala DJ Sam nga di gyud malikayan nga mangagda og tagay ni adtong panahona. Dunay nahitabo namo apan kausara. Gisabot na lang pud nako siya tungod kay siguro luya na kaayo siya. Pagkaugma, nasundan pa DJ Sam. Hangtod na abta na lang og pilasab ka semana, gyoy nahitabo namo. Sukad atong honeymoon night. Nang maliit na gud ko sa akong kaugalingon DJ Sam, niabot na sa punto nga naghunahuna ko nga dili man siguro ko enough sa iya ha? Dili man siguro siya ganahan ako? Dili man pud ko pangit DJ Sam. In fact, pila gani kabuok nga akong gibasted para lang kay Ruel. Kini man gud si Ruel DJ Sam, sa bar ni siya nagtrabaho kaniadto. Waiter ni siya. Apanwa na ko na baliha. Tungod kay na in love gyud ko sa iya ha. After 2 months DJ Sam human mi gikasal, giimbita na sab siya sa iyang amigo kay birthday lagi sa among inaanak. Sabay ming duha og nag-inom sila sa iyang mga barkada DJ Sam. Pag uli namo, na siya kaagwanta kay turn on na daw kaayo siya DJ Sam. Mautong sa kalye nagpadapli na lang mi. Gipark na mo ang motor sa daplin sa humayan nga among naagian ug didto ko skilid sa basakan, gibirahan. Mga hapit 1 hour po to niyang binirahay sa ako DJ Sam. Ug human ni adto, na pod nasundan pa. Mudaga na pod og pipila ka tuig DJ Sam. Mo nang igo jud kaayo ko ana nga giingon nila nga uga. Kay ako man yun na. Basta DJ Sam kung sumahon ako, mga daghan ray kalima siguro ka beses mabirahan ko niya sa usa ka tuig. Kay kung mahubog lang man siya. Tapos di man pud nako siya permi mahubog kay talagsa ra man pud kaayo nay okasyon sa amua. Malipay na lang gud ko kung imbitahon siyang inom. Dili pud pala inom si Ruel DJ Sam. Kay kung siya pa kapuyan daw siya. Kay grabe jud iyang hangover DJ Sam. Mao na akong problema karon kay 7 na mi katuig nga minyo. Maihap ra nga gitirahan ko niya DJ Sam. Unsaon ako pagkabuntis ani? Di pud nako siya pwede nga pugson nga mag-inom. Kay dunay kaisa baya no, giingnan nako siya ba nga mag-inom di ay ka. Gisungog naman hinuon ko niya nga gusto lang daw nako mabirahan DJ Sam. Naulaw kaayo ko atong tungura. Mo nang naglibog kaayo ko DJ Sam unsabay angay na kong buhaton ani akong sitwasyon karon. Tan-aw ninyo, mga viewers ni DJ Sam. Duna ba'y sayop sa among panag-ipon ni Ruel? Duna ba'y sayop sa akong bana? Tabangi daw ko ninyo bi ug tambagi ko ninyo sa comment section. Imong follower DJ Sam, Lydia.